Prezidente CCITL Jorge Manuel de Araújo Serrano hato'o lia hirak ne'e iha nia intervensaun bainhira sai oradór iha konferénsia ne'ebé UNTL realiza ho tema Um Timor-Leste sem petróleo, como ser sustentável. Realidade, ko'alia ekonomia Timor tenke ko'alia krítika uitoan. Ha'u la halo polítika, ha'u la zema polítiku, ha'u emprezáriu. I ha'u sempre opta ha'u-nia vida, depois ukun an hakarak sai emprezáriu. Maibé ita triste, bainhira ita hasoru problema sira ne'e iha vida loroloron. Balu hanoin katak sai vida empresariál ne'e fasil. Sai broker de'it, intermediáriu de'it, simu komisi ne'e fasil. Mas sai emprezáriu loos iha Timor la'ós fasil. Tanba buat hotu lama ita ajusta iha dalan. Hanesan ami emprezáriu kan, ami-nia vida ne'e ami fa'an produtu. Ami la fa'an mehi, la fa'an programa. Tan ne'e mak ami ladún hatene ko'alia. Ami ko'alia ne'e ba loos de'it, sasán ne'e ami haree. Ne'ebé normalmente polítiku sira, ha'u la akuza polítiku sira, konta kuandu ha'u manán, karik ha'u manán, ha'u fó fiar, ha'u sei halo ida-ne'e. Ami lae. Ha'u-nia bee mak ne'e, ita-boot hakarak hola presu mak ne'e. Ida-ne'e mak diferente. Iha fulan Janeiru liubá, Jorge Serrano mós deklara problema boot ba ekonomia Timor-Leste mak lejizlasaun tanba lei barak la iha klareza. Antes ne'e, emprezáriu nasionál Oscar Lima hateten roda ekonomia rai-laran kontinua mukit tanba lejizlasaun investimentu la fó prioridade ba empreza lokál. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, GMN.